Bahap song tabuk chini Tripura o belai kaisa trending choli tong haisi. Bobo trending gengai je sak phaloi iPhone mobile. Actually bini sak amsuk damsi kuri kya haisi. Bo bini busak no je chungri chumoi chini busak kholom mani. O busak kholom mani bini ma omonotoi bo was wan sukliya je bo ang ri chumoi ane busak ni mani no ang kholoboi do. Abo asu importantly bintani important hingkai iPhone si. iPhone. Talai wana ma singcha haisi. iPhone mobile ni bagoi je busak abono buino yafare roi man haisi. No ano je khlaina khlaisi. No hopung phano ai khlai tung. Pia no ano khlaibai mane yagulo no iPhone da no mare na kinto. Abahai khlai tabuk chini Tripura o trending choli tong. Hotel lo, dukan no, bolongo, bazaro. Abo jethani thango aro no amhai jikhanai tongsu. Amhai jaga amhai paina mano. Abo chung bazaro mani paimana hai janglai tonglaisu. Amhai side ni amhai dukano thangan ke 10 টাকা ni mosla paikha su kubang mano mana hai. Baksa borok salaible Agartala ni amhai jaga thangan ke kochi mal tongo. Cerai mal. Ekdom kaham mal. Abang kok hamya sajak tingo do. Karon mas hanai ba haisi. Borok si saimanjak haisi bortam mal tong. Bo quality ni mal tong. Mal si mal. Baksa gai sawo ei 1200 ke pro kaham si. Are baksa gai sawo ei 700 টাকা pro kaham mano. Ekdom mal. Saimanjak borok. Nung butui mal nang ni je sunglai haisi baksa kai. Nung bo quality ni mal na. Tabuk sakai baksa borok joli jaknai ano haisi. Tabuk sakai baksa borok naisla jaknai. Nini nok ni da chawai tong. Ati hini kubangma borok baksa chaljak lai. Baksa ang joto borok no sanan thangya do. Joto borok no saya. Je abahai ongoi tongnai borok. Baksa porna nai thango. Chini borok so social media ni bisungo nogoi tongo chini borok no abahai bo ongoi tong. Khoroksa kaham student pori tongnai bo abahai no ongoi tongkha. Khoroksa kaham kai police chakri khlai tongnai abo bo abahai no ongoi tongkha buini dofa bai. Rumbo naharoi thoi chawai tamo mankha an koka haisi. O iPhone ni bagoi norok sak bai thangni busak no norok amsuk si important one skuli engke norok re chumyaoi. Khali berai tong de haino. Sagori thepa yaoi. Am tisa chawano. Price thepa oi suye kanai dambusu suye kanai kanoi kuno ri kan yaoi. Joto jaga gurdi. Tamke chungmal supply khayo. Belai wana ma singcha hai kok chini Tripura o. Agartala o. Tene Agartala simia kuna kuni phan je hai choli tong siwa haisi. Amsuk da sak ni busak no asuk important wan sukli haisi. Baksa borok ya. Joto borok si nadi bahayang lai. Ani busajuk no hai khlaina lai ne bicara sarung lai tamni bagong lai. Tamni bagong lai. Tini o busak kaisa ni bagoi nong na ble. Gin sak ni busak no le important wan suk di. Busak phaloi buibai hopung thuoi chawai rang income kai baksa iPhone pai. Baksa ba chung nogo iPhone ri na phaidi. iPhone na phaidi ne thangkan ke iPhone manli engke rom phra jago ne kokrok. Okhor phaimani chung social media ni bisingo kubang mano ko haisi.
sosial media ni bising kubang ma dalai wana ma singsa pa pari chung Bangalore sinuk mani mahai Shillong sinuk mani mahai je Shillong thangjak borok sawai manai chungkhai to nukjak hai je Shillong police point na berai tonglayo ekdom cherai amorong ke phalai no phalai borok no nungkok sanane nangya hai je otik rike thas thangpu otik rike thas thango ni so kubangma berai tonglayo salja anan bondhu phunuka o borok ni amhai party rok morok ne borok ni group se alada tong abo borok no khai police bo saimano jotono saimano Shillong go khai mahai saimia permission da dito ni joto saimano borok ni group alada borok no thani si rangcha kotor mala iPhone koto borok ni juta rok si Nike Puma amhai mangsi branded ri chumani rok karon borok hai ki chumnani thanganga angkai jibon mas mangla khai matong borok gori sanan ko puri ekdom stylish do borok ni bukha tiasa chakha nunguri tongdi phiantini Tripura ni chini Tripura sarok norok le omhai party bongoi thang ele buma bu phangno thokai sawi thango porna ni nai norok thango tongo bindas iPhone ni bagoi bubai thoi chawoi iPhone maya afrokai viral video thango mankha se iPhone kaisa ni bagoi iPhone thango tongo iPhone no Android to tongman hai iPhone no koroi abhai da na Android to koroi abo iPhone no tongo na iPhone chalo khangke borok kisa mungnang ngoi thango newspaper rok news rok daka saini tamo iPhone chalo khangke tamo tongo iPhone no ang Bangalore bo nukha Bangalore ni red station ajaga rok ekdom buku khapung lai khane buru rok line basa jak station kubang ma abo auto driver bo joto connection borok link auto driver khabar no customer to boi rifai nai borok commission mano auto driver danger chole bo Bangalore te bo betla amara ge iPhone ta mo tong haisi anu wan sung mani kai ang hai borok iPhone chalona সম্ভব করে ani kai chini Android phone hai bu yamo chungkhan jekono apps nakangkai Play Store haboi chung download khai nahar mano abo nahar daman semia nahar maya na hema tongo ang to iPhone ma chaloya khodo ang soi mia abang idea bai samani chi Play Store ro nahar daman iPhone apps balai wana ma singcha burui sei buru ro ang habo nai no omhai ro tang sidi abo tang sidin sakai bo ang taong sidin sanai sabo no ang taong sidin sanai sabo phiaban norok omhai khlai rang ni bagoi sakno phaloi rang aji tongmani slai nor kun ekta কাম খাইদি কাহাম খাইছে কোন একটা কাম কাহাম খাইদি নাই তো কাই জাগৈ ভবিষ্যৎ নুখুং কাহাম খলাই খাওই দংদি বুসাই নাওই কাহাম খলাই তেবন নরক বুসাক ফাল ফালাই মানজাগৈ চিনি Tripura sarokni lazimung tar hosi dehaisi ang to obono tuya ang video bo sanam jagi asodo lasi haise ang ani u YouTube o ani channel o ang morno tuyi kok sana je musung obotamo agi khai sak kholoblai tabo khai bindasi mane manjagu sak phalo mane bo kom kotor ko gyana mane tabo kha bo pura simple sing su thanga haise obo jesa jaga se mane haise
muiku thunghai ngoi tongkha muiku thunghai ngoi tongkha haise rang tongkhai joto jaga no manphu muisa joto jaga no mano bo type ni mal se nangbu kekta kok burui bosa ganang bo kharka sikla bo kaijak chalabai kharka na obo jugda choli mahai tabo baksa baksa lama bo chung okra rok bai malai khe tomsa o kok no salai khe obo sana nang ya tabo ni jugsi bai choli unso jugsi ngoi tanga bo sak phalani o borok no kha buya so borok important siwan suli aise hi sak phalai kubang mo tong tabo khaisi মানে বল বরক ni অস্ত অস্ত আদত ngoi tongha adot loi ngoi tongha ta loi tei ani bo kagoria thang ang आधा घन्टा 1 घन्टा ni bagai tukur tukur rung thangnai rang man thanai 3,500 4,000 ba 5,000 ani bo kagoria thangba abai se wan soklaina haise joto jagan tongo abai palai wana ma singcha haise iphone kaisa ni bagai iphone ni tabuk te kaisa o iphone o kosol 17 pro rok abono kosol mane je kuno 16 ungdi 17 ungdi 14 ungdi omoni kaisa duplicate tongo tabo iphone na same iphone hai kintu bisingo kha android abai bo tongo na aboro bo tuile jakhaise koto koto yago nokpur kha iphone no hin tongna kintu boroni bo android thi মানে abono hangka ang waisa suk keboni ani bondhu rok ni iphone rok romboi salthasuk guri mane nai ang tikijada tor thang na tikijada borok bai respect man borom man na boi bai nukha ngena otui khlaijak na nukhungo da tesa rang puisa kha tamo iphone tui khengke angobo test khainani musung haise na iphone tu khengke tam kha khom khom sakno khom khom haida mato kaisa lila ni film nai mani iphone ganang khaise buri makho iphone ganang khaise chala makha tuida na chala potina ni মানে কল ফাইব ফাইব ও বুরিন থানা আইফোন তো মশালা আবো লাইন মামারে না ও তুই হিনজাং না রে না মুসু না বুড়ি রক বাক্সা বুড়ি রক হিয়া দো আং বুড়ি রক গে যত নং খবজাংনাই বাহাইছি গাহাম খবজাংনাই বাক্সা বুড়ি তাই আপতে তাম সানানে আং সানাসে মুসুং লেয়া বাদিছি ও দালিলানি শর্ট ফিল্ম nugoi mamuni mani hai ang yang bisal ni thani ke iphone tongo borom nukhana abo lila ni bahano kana iphone sanai tong bono iphone diwoi rika paithaga tamukha lila ni bahano ni boh kodor tha hayada mana iphone tongkhangke tabo sob kisu no milo moi ko thung milo ta ano mai jena sana musung liya waswana waise chiniti prajuk baksa na okok sana musungo abahe rok yakar oi bad di debo haisi ei sob selama singsa samorogo ta kulu di haisi amor no yakar mangkai chao amo bai joto haksala thangai mana asuno nini life side nini buma bufani bo botnam tungbai thani bo botnam tiprasa do fani bo botnam haisi te kustaya amana kara amsukna ngete bisi kok sana thanglia hambai jo tonono tom comment khainai abo norong sema nang salia haisi tom comment khaina mo jong maharo current bo disturb ngoi tong haisi hambai malai nai norbai next video